Madam, misie, bonswar. Mo retrouv ou avek plezir zordi dan sa edision la. Nou pou koz lor deziem some Voice of Global South ki inn organize zordi par Lind. Lagrann Peninsil inn fer li enn devwar, fer tann lavwa bann Eta di Sid pandan so prezidans G20, selon Premie Minis indien. Premie Minis morisien pe swete ki vilnerabilite klimatik li kriter pou gagn akse a finansman. Osi dan laktialite, bann lantrepriz dan Moris pe montre bann sign repriz ki ankourazan. Se pwin for Business Pulse Survey 2023 par Business Mauritius. Komiser elektoral Irfan Rahman inn ranport pri dexelans depi Sant Internasional pou bann etid parlmanter. Seremoni remiz inn fer dan Lisbonne. MRA inn aktiv enn plan ded ki destine a bann operater ki servi diesel kouma karbiran, seki anrezistre pou kapav asterla fer zot reklamasion online. Ek dan laktialite dan lemond, dan Kenya, bann negosiasion inn koumanse pou enn premie trete mondial kont polision plastik. Mersi ou pe swiv sa zournal la. Deziem some Voice of Global South inn organize zordi par Lind ek finn reyinir bann sef deta ek gouvernman par viziokonferans. Premie Minis Narendra Modi inn dir pandan so intervansion ki Lagrann Peninsil, li fer li enn devwar fer tann lavwa bann Eta di Sid pandan so prezidans G20. Premie Minis morisien Pravind Kumar Jugnauth inn felisit Lind pou so prezidans G20 ek pe swete ki vilnerabilite klimatik li kriter pou ena akse a finansman klimatik konsesionel. Sa some bann pei di Sid la, li tous enn santenn leta ki partaz bann mem priorite. Pandan ouvertir ofisiel par viziokonferans, Premie Minis indien Narendra Modi finn dir ki Lind finn fer li enn devwar met an avan bann priorite Sid global pandan so prezidans G20. Li finn dir ki deklarasion New Delhi fer mansion bann priorite sa bann pei la. Narendra Modi finn presize ki G20 finn fer prev sett fwa la enn serye san presedan an matier finansman klimatik. Li dir ki Lind res determine pou soutenir bann pei vilnerab. इसके लिए भारत ने Coalition for Disaster Resilient Infrastructure शुरू किया था। अब G20 में disaster risk reduction और रेजिलिएंट इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए नया वर्किंग ग्रुप भी बनाया गया है। G20 summit के दौरान मैंने भारत की तरफ से ग्लोबल साउथ के लिए वेदर और क्लाइमेट मॉनिटरिंग के लिए सैटेलाइट लॉन्च करने का प्रस्ताव रखा है। हम इस पर तेजी से काम कर रहे हैं। Excellencies, heads of delegation, namaste. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, ki finn intervenir pandan sa sesion la, estime ki sa some la li pe tenir a enn bon moman. Li dir ki reform arkitektir gouvernans mondial bizin tenir an kont vilnerabilite bann ti leta insiler an devlopman. Mauritius is highly climate vulnerable. Recently, we had to grapple with heavy rainfalls, which in turn caused acute flash floods and damage to infrastructure as well as to property. As the cyclone season in the Indian Ocean has just started, we can only hope that Mauritius and other island states will be spared from the devastating effects. Sef gouvernman finn osi koz lor lakse a finansman pou fer fas a bann lefe sanzman klimatik. There is a need for climate justice, given the existential threat of global warming. Instead of GDP per capita, climate vulnerability could be the criterion for easy access to concessional climate finance. We commend the Indian presidency of the G20 for its laudable efforts towards recognizing, for the first time, the vulnerabilities of SIDS in the New Delhi G20 Leaders Declaration. Bann lezot sef deta ek gouvernman finn osi evok bann priorite zot pei respektif pandan sa sesion la. Linportans kooperasion finn notaman met an avan. Dan lot parti laktialite, bann lantrepriz morisienn pe montre bann sign repriz ki ankourazan. Se Pwin For Business Pulse Survey 2023 par Business Mauritius. Sa letid la pe montre ki ena plizier fakter ki pozitif dan lemond biznes, kouma enn retour a la normal apre Covid ek kou fre maritim ki finn diminie, bann rezilta ki finn prezante a lapres zordi. Enn letid de Business Mauritius lor lepou de bann antreprener loko an 2023 demontre enn repriz signifikativ dan lekonomi Moris. Lor enn esantiyon plis ki 500 lantrepriz, 98 pe deklare ki zot pe opere normalman, laplipar dan zot se bann PME. Set net ogmantasion par rapor a bann lane presedant soulign enn regin daktivite ekonomik. Ladireksion Business Mauritius finn avans plizier fakter pozitif pandan laprezantasion de bann rezilta. Parmi zot, larepriz de bann marse klian, le retour a la normal apre lapandemi de Covid-19 ek labes de bann kou de fret maritim finn mansione. Interesan pou note ki azordi, nou trouve 98 poursan bann lantrepriz inn revinn a la normal, donk nou vreman inn sorti depi sa problem pandemi la. Nou trouve osi ki ena sink aspe lor lekel nou bizin kontign travay, notaman avek bann PME. Lide de linovasion, amenn linovasion dan bann lantrepriz, laparti gender, e finalman, sa ki bien inportan, se le devlopman dirab. Lanket la finn egalman idantifie bann defi pou bann lantrepriz, kouma rekritman de bann personel lokal, likidite ek le to de sanz. Li finn not egalman enn ogmantasion de bann depans an kapital, alor ki disi lafin de lane, 83 poursan bann lantrepriz morisienn pe prevwar enn ogmantasion ou enn stabilite de zot lavant. Se enn tandans prometez pou lekonomi lokal, selon Business Mauritius. Komiser elektoral Irfan Rahman inn ranport pri dexelans Sant Internasional pou bann letid parlmanter, ICPS, enn pri ki li finn resevwar pandan enn seremoni ena kelke zour dan Lisbonn ek ki pe rekonpans bann inisiativ ki met laksan lor bann afer elektoral ek demokrasi. Le Centre International pour les Études Parlementaires, se enn institision resers depi rezo dinformasion an lign l'ONU lor administrasion ek finans piblik. Li oper an partenaria avek Program de Développement des Nations Unies ek l'Association des Officiels Européens des Élections. Moris inn akeyir trwaziem konferans ministeriel lor sekirite ek sirte maritim dan Losean Indien Oksidantal yer dan Balaklava. Sa evennman la inn akeyir 105 partisipan depi 19 pei, kouma Lamerik, Komor, Somali ek Tanzani, antrot, pou met an ev bann rezilta bann diskision. Minis Maneesh Gobin inn zisteman zwenn lapres lor sa size la. Bann defi pou asir sekirite maritim, li konplike. Li neseser pou amelior koordinasion avek bann lezot organizasion rezional. Sa observasion du ministre des Affaires étrangères au terme de la conférence ministérielle finn rezim volonte de bann pei de la rezion pou konzig zot aksion an faver de la proteksion de la mer. The operationalization of the Regional Maritime Information Fusion Center in Madagascar. Miz an operasion Sant Maritim Rezional dan Madagaskar ek koordinasion rezional Sant Operasion dan Sesel, zot bann rezilta de dernie konferans. Bann minis soutenir bann zefor Kod de kondwit Djibouti ek bann amannman Jeddah pou met an plas enn rezo linformasion. Se atraver sa bann sant la ki bann ransegnman partaze ek sa amenn a bann loperasion. Konferans de Moris finn exprim zot apresiasion o Kenya ek a bann dirizan presedan pou zot zefor dan lalit kont lapiratri. Okenn ka finn anrezistre an 2022 dan larezion west de Losean Indien. Les défis viennent de partout. On l'a vu pour la drogue, on a maintenant cette route du Sud qui est significative dans le trafic de drogue et sur lequel nous avons ensemble pu travailler et arriver à cette organisation qui inclut d'autres pays de la zone. Et aujourd'hui, c'est très bien d'avoir l'ensemble des pays, pratiquement tous les rivages côtiers de la zone océan Indien et les États membres de l'océan Indien pour discuter et faire évoluer. Prosin konferans ministeriel de Komision Losean Indien pou axe lor sekirite de por ek sirte de navigasion an 2024. Mauritius Revenue Authority inn aktiv enn plan ded destine a bann operater ki servi diesel kouma karbiran. Bann operater ki anrezistre pou kapav asterla fer zot reklamasion online. Se enn soutien Leta ki finn vinn apre ogmantasion pri diesel ki ofer a bann operater dan plizier aktivite. Bann presizion MRA. Swit a ogmantasion pri diesel ki ti ena le 7 oktob, gouvernman ti desid pou donn enn sibsid de 5 roupi pou sak lit diesel ki konsome par bann ti antreprener, bann boulanzri, bann vann lekol e bann ti planter. Se la MRA ki'nn gagn laresponsabilite pou fer sa peyman la, e la MRA inn fini met an plas depi komansman oktob le sistem pou permet sa bann operater la anrezistre zot. Le sistem, li disponib lor nou website, www.mra.mu. Apre ki bann operater inn fini anrezistre zot, zot pou bizin a se moman la, tou le mwa, soumet enn statement kot zot pou donn bann detay de diesel ki zot finn konsome dan sa mwa la. Sa fasilite la, li disponib lor nou website depi yer, e apre verifikasion, kan zot fini soumet sa statement la, la MRA pou fer le peyman direkteman dan zot kont labank. La MRA invit bann operater ki'nn fini anrezistre zot pou zot fer zot statement, e tou bann operater ki pa ankor anrezistre zot, la MRA demann zot pou anrezistre zot o pli vit pou ki zot kapav gagn zot peyman par laswit. Magazinn daktialite Focus, li akse zordi lor bann media ek tretman linformasion. Nou pou fer enn sirvol peizaz mediatik ki pe fet so 250 an. Donk, invite pou sa lemision la, Christina Chanmitou ki pou pase donk zordi swar, so lintervansion pou pase dan lemision Focus ki pou difize asterla dan vandredi. Nou mark enn poz piblisiter. Lamonte ouswa ladesant ki pe atann twa. Saler, lapli, divan, kourbatir, pa tou zafer ki dan to kontrol. Me to lekor, twa ki kapav pare li, pou ki li tini twa ziska larive. Malta Guinness. Mo'nn pare. This is a communique of the Development Bank of Mauritius Limited regarding the Water Tank and Domestic Water Pump Grant Scheme 2023-2024. In order to allow applicants to benefit from the water tank and domestic water pump grant before the dry season, the bank has the pleasure to announce that its head office and branches will be opened exceptionally on Saturday 18th and 25th November 2023 and on the 2nd of December 2023 from 9 a.m. to 1 p.m., only for the above scheme. Applicants are requested to bring all their documents for the bank to process their applications. This was a communique of the DBM Limited. Fondasion Resours ek Natir Forena inn sign enn lakor finansman avek Vallée de Ferney anba fon program CEPF, Critical Ecosystem Partnership Fund. Sa fon la permet soutenir bann aksion an faver proteksion biodiversite. Kont randi. Sitie dan sid-est Moris, lavale Ferney li kouver enn siperfisi anviron 200 ektar. Sa vale la li zwe enn rol esansiel dan mintien ekilib ekolozik gras a enn biodiversite ki inik. Lakor ki finn signe ant Fondasion Resours e Natir e Group Ferney Limité ek Ciel Properties pou permet protez biodiversite dan rezion Vale Ferney. Dans le cadre de ce projet, nous, on souhaiterait faire de Ferney justement une ville durable et écologique. Et ce projet nous permet de faire de la reforestation sur pratiquement 10 hectares de terrain. Enn som 284 000 dolar, swa anviron 12,5 milion roupi, finn akorde par CEPF lor enn period 3 an, enn sibvansion ki finn rann posib par Fondasion Resours e Natir, enn ONG ki travay pou lit kont bann lefe sanzman klimatik. Ce que nous attendons de la vallée de Ferney pour les 3 ans à venir, c'est de pouvoir justement protéger ces 20 à 50 hectares de terres qui sont des terres qui peuvent abriter un certain nombre de plantes et d'animaux, d'espèces endémiques. Pou sik finansman 2022-2027, CEPF pe prevwar konsakre enn bidze finansman ziska 723 milion roupi. Bann zil ki benefisie, Moris, Rodrig, Madagaskar, Komor ek Sesel. Sit moniman ki dedie a bann peser dispari ki sitie lor laplaz piblik Lemon, li ankour anbelisman, non pa par bann zouvriye, me par bann deteni, enn inisiativ Minister Lapes an kolaborasion avek Mauritius Prison Service, ki viz osi a kontribie a reinsersion bann deteni ki angaze dan sa bann travo la. Se deziem proze anbelisman ki pe fer avek bann deteni sou lezid Minister Lapes. A 3 mwa de zot liberasion, kat deteni ki afekte a la prizon de Richelieu finn konsakre zot depi 5 zour a bann travo de renovasion de sa sit la, kot ena moniman dedie a bann peser dispari lor laplaz piblik du Morne. Zot finn inskrir zot dan kad program de reinsersion Payback Mauritius Scheme. Sa bann travo la finn et swivi avek kiriozite par bann abitan Lemon. Se enn bon inisiasion ki zot pe fer. La, bann enn dres sa korek. Li bon, se zot inn aprann boukou kiksoz. Zot fer li bien tou, avek lamour. Trouv li enn bon travay ki sa bann la pe gagn enn sans pou zot aprann inpe plis e ki zot amelior zot lavi. Kan zot sorti, zot kapav konn enn lot metie. O nivo lanbelisman, li bien zoli. Zot inn fer enn travay bien prop e bien vit. Sa linisiativ la revinn a Minister de Lapes swit a signatir lane dernier d'enn protokol dakor avek Departman de Prizon pou bann proze danbelisman. E zot pe fer sa travay la tre formidab. E sa, se enn lokazion an mem tan pou bann deteni, kouma dir, vini, zot talan ki kasiet ant zot ena, bann training ki zot finn swiv dan lepase, met sa an pratik isi. E kan zot pou sorti, zot pou sorti, zot pou kit enn ti souvenir pou nou, zot pe ale. Bann travo similer pou biento efektie par bann deteni lor bann lezot sit dan kad de zot reabilitasion. Laktialite dan lemond asterla, dan Kenya, ena ziska le 19 novam pou bann negosiasion pou enn premie trete mondial kont polision plastik. 175 pei pe reyni pou esey finaliz sa dokiman la. Enn anze de tay parski plastik li partou, enn larz konsansis existe lor nesesite sa trete la, me de pwennvi pe opoz zot ant bann partizan ki pe anvi enn trete kontregnan pou restrenn ek redwir konsomasion ek prodiksion plastik, ek enn lot kote ki pe anvi pled plito pou enn meyer zestion bann dese. Bann pei ti'nn met zot dakor an 2022 pou finaliz sa lakor la disi fin 2024, enn premie trete mondial pou lit kont fleo plastik. Nouvel spor asterla, bann kalifikasion pou Koup di Mond 2026 inn lanse. Lekip morisienn, tire dan group D, dan zone Afrik, li pou opoze a la Libi, Eswatini, Angola, Kap Ver ek Kameroun. Perip Klub M pe koumanse sa vandredi la an deplasman. Donk, an atandan sa rankont la, vwasi enn avangou. Sa pou sinkiem konfrontasion Klub M avek Kameroun. Apre zot defet fas o Lions Indomptables an 2011, bann Morisien pou prezant mintenan enn nouvel efektif, konprenan notaman bann expatriye kouma Lindsay Rose, ki pou asir le kapitana. Mem si se pa gagne davans, bann Morisien motive pa pou fasilit latas a bann Lion Indomptables. Maintenant, on est là aussi pour jouer les trouble-fêtes, on est là aussi pour jouer notre football. Nous, footballeurs, nous jouer devant un pays qui aime le football, un pays qui respire le football. Donc, on n'a aucune pression, on vient ici avec aucune pression, au contraire, on vient motivé, on vient déterminé pour faire un résultat. On va pas vous rendre la tâche facile. Du kote lekip kamerounez, Rigobert Song, lantrener nasional, pe mefie li Klub M, sirtou avek bann statistik ki pa pe zwe dan so faver. Li'nn ranport zis trwa viktwar lor so 11 dernie match. Aujourd'hui, à ce que je sache, je pense qu'il y a plus de petites équipes. Il faut pas sous-estimer par le nom. Aujourd'hui, de dire l'île Maurice, on a l'impression que ça va être facile. Mais non, on pense que c'est une équipe qui a des qualités et aujourd'hui, ils viennent dans un autre état d'esprit. Maurice pou afront Kameroun se swar a 23 er, er de Maurice. Rankont la pou ena o stad Japoma a Douala. Nou get ansam nouvel letan asterla, sitiasion zeneral, enn kouran der leze e plito imid pe sirkil lor nou rezion. Bann niaz ki vinn depi sekter sid pe inflians letan zordi aswar ek demin matin. Previzion pou prosenn 24 er, letan pou mi kouver an zeneral aswar ek demin matin avek bann niaz lor mwatie sid Moris ek lor plato santral, avek bann lapli, bann lapli ki kapav tanporerman modere. Pou ena zoli letan demin tanto, divan pou soufle 15 kilomet par er ek pou ranforsi inpe demin matin, pou ena bann vag ki fer ziska 2 met. Kouse di soley finn prevwar 18 er 27 ek leve di soley finn prevwar demin 5 er 21. Se lafin sa zournal an kreol la, mersi ou finn swiv li. Bonn sware avek la MBC.